tulemast Narva Eesti Gümnaasiumi avaaktusele. Ma palun hümni laulmiseks püsti tõusta. Anda sõna Eesti Vabariigi haridus- ja teadusministrile Kristina Kallas, palun. Kallised õpilased, teie olete üks see põlvkond, kellega koos Narvas toimub Eesti hariduselus väga suur muutus. Ja täna te olete siin kolledži pindadel, aga teie alustate uues koolimajas, uues keskkonnas ja see koolimajas uus keskkond sümboliseerib seda muutust. Mis toimumas on? Haridus ja õppimine on elukestev teekond. Meie kooli logo sümboliseerib teekonda. Teekonda oma kurvide ja käänakutega, teekonda, mis viib homsesse. Meie olemegi tänane ja homne päev. Homne Narva, homne Eesti, Euroopa ja tegelikult terve maailm. Meie kõik loeme. See kool, mis täna sünnib, sünnib meie kõigi ühisel jõul ja panusel. Meie muudamegi maailma ja viimane kaart on mul tühi. Selle täidame me alates tänasest kõik koos. Ilusat kooliaasta algust, me teeme selle kõik koos ära. Elagu Narva Eesti Gümnaasium! Riigigümnaasiumide õppetöö on korraldatud viisil, mis toetab maksimaalselt iga õpilase individuaalset arengut. Eesmärgiga, et õpilased leiavad endale huvi ja võimete kohase tegevusvaldkonna, millega siduda oma edasised haridusvalikud ja karjäärivõimalused. Koolijuht innustab oma eeskujuga töötajaid pühenduma õpilaste ja kooli arendamisele. Koolijuht loob koolis koostööhkkonna. Inspireerib ja väärtustab õpetajate loovuspüüdlusi, usaldab oma inimeste professionaalsust, annab järjepidevalt tagasisidet õpetajatele, on hea maine kujundaja, positiivne eeskuju kogu koolile. Julged sa? Julgen. Riigigümnaasiumi õpetaja on kvalifitseeritud ja arendab oma kutseoskusi. Seab üleseks eesmärgiks õpilaste üldpädevuste ja 21. sajandi oskuste arengu ning väärtushoiakute kujunemisel. Väärtustab õppimist ja õppimisel eeskujuks. On ekspert õpetatavas ainevaldkonnas, on loominguline, julgeb katsetada ning käib kaasas ka haridusuuendustega. Tunneb ja kasutab õppetöös infotehnoloogilisi võimalusi. Riigigümnaasiumi õpilane on pühendunud gümnaasiumi õpingutele, teeb endast oleneva, et jätkata saaks hiljem enda poolt valitud eriala. Valib oma huvidest ja võimetest ja tulevikuplaanidest lähtuvalt valikursustest aineid, mis ta toetavad. On valmis õpingutele pühenduma ja väärtustab õppimist ja tahab õppida. Ja õpilane toetab oma tegevuse ja käitumisega soodsa koolikeskkonna loomist ja arengut, lähtudes seejuures gümnaasiumi alusväärtustest ja üldkehtivates käitumisnormidest. Teeme siis! Palju õnne koolipere! Head kolleegid õpetajad, tõesti teile on pandud väga suur vastutus. Terve Eesti vaatab teie peale täna hommikusest televisioonist peale. Jääb üle vastu pidada, võit on vältimatu. Ma soovin teile Narva linna poolt edu ja jõudu õpetajatele, koolijuhile, õpilastele. Ja kuna te asute Narvas, siis mul on väga hea meel Narva linnavalitsuse nimel kinkida teile ka Narva lipp. Tulge siia kooliajal, üritustel, kui midagi toimub. Tulge pärast.
Ja kui te ka ei tule siia tagasi või te ei lähe Tartu Ülikooli, minge edasi. Saage targaks, saage edukaks, saage rikkaks ja tulge kunagi hiljem tagasi. Andke oma kodulinnale, kodumaale tagasi seda, mida olete saavutanud. Sisu ja õppe plaani.